Hola, bienvenidos a su sesión de conciencia en movimiento. Una práctica para aprender a conectar con tu cuerpo, agudizando tus sentidos y de esta manera crear nuevas y mejores formas para moverte, para habitarte, para que tu postura sea resonante con tu ser. El día de hoy vamos a trabajar esta relación que tiene la mandíbula con el todo. Entonces, si sueles tener tu cuello muy tenso o mucha tensión en tu mandíbula, esta sesión te va a ayudar mucho. Recuerda preparar tu espacio para estar cómodamente. Vamos a trabajar algunas partes en el piso. Tu toalla normal y una cobijita extra por si la necesitas. Ya que tengas todo listo, por favor, toma asiento como tú gustes. Descansa tus manos sobre tu regazo. Y cierra tus ojos un momento. Comienza a llevar tu atención al interior de tu cuerpo. Agudiza tu percepción y comienza a habitarte con mayor conciencia. Percibe dónde está tu respiración más presente. Siente cómo es el flujo de tu respiración en este momento y lo que te hace sentir. Nota las sensaciones en tu mandíbula, en tu cuello. Haz un escaneo de tu cuerpo. Siente tu cabeza. Percibe tus ojos y observa cómo se sienten tus ojos. Aún con tus párpados cerrados, siente cómo tu vista está ahí. Cómo puedes ver cómo se ve dentro con los párpados cerrados. Nota las sensaciones en tu rostro. ¿Cómo es el tono muscular del lado derecho de tu rostro? Y si es distinto al tono muscular del lado izquierdo. Siente tu lengua, tu mandíbula. Y pregúntale a tu cuello cómo está, a tus hombros cómo están. Nota las sensaciones en tus brazos y tus manos. Reconócete, obsérvate con claridad. Con esta noción de que te transformas todo el tiempo. ¿Cómo es hoy tu torso? ¿Cómo se siente tu pecho, tu espalda? Tu columna vertebral. La parte baja de tu espalda, tu abdomen. Las sensaciones en tu cadera o la zona pélvica, tus piernas, tus rodillas, pantorrillas, tobillos. ¿Cómo es tu cuerpo? ¿Cómo se siente habitarle? ¿Y cómo te piensas? ¿Cómo le habitas? Las sensaciones en tus pies, en los dedos de tus pies. Agudiza tu percepción y observa tu relación con el espacio. ¿Cómo te llevas con la gravedad, con el aire, con la temperatura? Con la energía de lo que te rodea, ya sea inanimado o animado. Haz un registro de este momento, inhalando junto a tus palmas frente a tu corazón. Visualiza la intención de tu práctica. ¿Para qué esta conexión con mi ser? ¿Para qué esta conciencia?
Recuerda sentir, date permiso para sentir, observarte con ojos nuevos y curiosos. Cultivemos una experiencia plena para aprender, para reconocer nuestro ser y cultivar nuestra conciencia. Al exhalar, sal de tu postura. Y vamos a comenzar primero sintiendo las muñecas. Primero nada más siéntelas aquí y mueve tus manos haciendo círculos. Relaja tus dedos y luego hacia el otro lado. No necesitas verlas. Lleva tus manos atrás, a los lados. Estamos despertando tus sentidos para que se pongan muy agudos. Ok, detente. Y ahora lleva toda tu atención a tu muñeca del lado derecho y trata de sentir las dimensiones de tu muñeca. ¿Cómo es la circunferencia? ¿Cómo está la temperatura? La sensación de la conexión con la mano y el antebrazo. Y vamos ahora, sin verla, a tocarla. Y nota si la información que tenías estaba cercana o era muy certera. ¿Cómo es la circunferencia? ¿Cuánto mide tu muñeca? Esto es sorprendente, ¿no? Como que tenemos una idea, pero luego se afirma ok, sí se siente distinto. Siente la temperatura. Cierra tus ojos y mueve tu mano. Y despierta tu atención, tus sentidos internos. ¿Cómo está tu muñeca por dentro? Me detengo. Relaja tus dos manos, vuelve a cerrar tus ojos y nota la diferencia entre un lado y otro. Percibe cómo tomar conciencia de ti genera un cambio en el cómo habitas tu cuerpo. Y la sensación que tienes ahora de ese hombro y de ese lado del cuello. Vamos ahora al otro lado. Espera, no la toques, solamente siéntela. Ok, puedes moverla para tratar de identificar la forma, las dimensiones de tu muñeca, cómo se mueve de este lado. Prueba distintas formas de moverte, pero no la veas. Estamos practicando agudizar uno de tus sentidos internos que se llama propiocepción, que es el sentido que le lleva información a tu cerebro de músculos, huesos, articulaciones, que te habla también como de la presión, de cómo te estás moviendo. Por ejemplo, ahorita que estás moviendo tu muñeca. Ok. Cierra tus ojos y toca tu muñeca. Y actualiza la información que tiene el cerebro de la muñeca. Las dimensiones, la forma, la textura, la relación con el movimiento. Suelta tu mano. Y trata de sentir esta conexión entre tu muñeca y tu hombro, tu muñeca y tu mandíbula. Y soltamos, descansamos las dos manos y sentimos la diferencia en la muñeca, como es mucho más presente para tu cerebro, para tu atención, mente consciente. Y cómo se está relacionando ahora todo el brazo, hombro e incluso si notas algún cambio en tu cuello, tu mandíbula. Muy bien. Salimos y ahora vamos a levantarnos y vamos a caminar. Y vamos a probar aquí, caminar lo más natural. Quiero que camines y observes cómo llevas tu mandíbula mientras caminas. Esto es para que tu práctica comience también a integrarse a tu cotidiano. Es un poco común que caminemos, ¿cierto? Queremos caminar cada vez con mayor eficiencia, con resonancia de nuestro ser, con la mayor libertad, soltura. Entonces, continúa caminando y ahora aprieta tus dientes. Y siente cómo cambia totalmente la dinámica. Por favor, no te lastimes. Ok, relaja tus dientes y ahora aprieta tus labios. Y continúa caminando y siente cómo cambia la experiencia. ¿Qué le pasa a la cadera?
qué le pasa al movimiento de tus hombros o cómo llevas tu cuello. Ok, relaja. Oh, soltamos un poquito la lengua, le damos un masajito a la mandíbula, le decimos, ok, ya, ve suelta. Y ahora trata de ir con tu lengua y tu mandíbula muy suave, muy relajada, imaginando que escurre como miel de las articulaciones de tu mandíbula o espuma de mar. Y sigue caminando y observa cómo cambia la forma en la que caminas. Ok. Regresa a tu spot hacia abajo y preparemos la toalla. Imagina esto. Imagina que ya que nuestra postura es un conjunto de cosas, es un conjunto de lo que es la estructura física, la estructura fisiológica. Pero también son pensamientos, emociones, sensaciones, alimentaciones, todo. Tu postura está integrada por todo lo que sueles, o sea, por todo el cotidiano, por toda tu anatomía. Entonces imagina que doblamos tu toalla. Eso no lo imaginas si lo haces. La doblas en dos y la enrollas mientras te explico. O sea, imagina que tienes una emoción fuerte y no te das cuenta que has apretado tu gesto. Es muy común apretar la mandíbula. Y que te quedas con esa sensación y tu cuerpo, para ayudarte, también sostiene la postura. Entonces vas caminando con la mandíbula súper apretada y luego así llegas a tus actividades cotidianas y luego así duermes. Porque lo que haces al mantener algo es reafirmar la conexión neuronal. Entonces el cerebro piensa que esa es su naturalidad y duermes y ahí se vuelve todavía más difícil porque no descansas y hasta puedes rechinar tus dientes. Entonces mejorar tu caminata puede mejorar todo, la forma en la que te comunicas con los demás incluso y tu descanso. Entonces vamos a ayudarle a nuestra mandíbula a recuperar esa habilidad. Tienes tu rollito de toalla a la mano, lo dejas por favor. Y luego te recuestas boca arriba con postura de reposo constructivo. Comenzamos aquí porque en esta postura tu columna vertebral, tu pelvis, todas las estructuras grandes de tu cuerpo tienen soporte. Y entonces puedes descansar mientras entran a su centro de gravedad, a su eje. Y vamos aquí a muy suave abrir y cerrar la boca mientras respiramos suavemente por la nariz. Ve a tu ritmo y abre tan amplio como sea agradable. Y cierra con suavidad. Respira solo por tu nariz y siente cómo está la calidad de tu movimiento. Si truena, si va suave y fluido, si parece como ir como bajando escaleras o se atora el movimiento. Ok. Suspiramos. Soltamos. Vamos a buscar el bostezo. Para bostezar también es sumamente importante la salud de tu mandíbula, ¿cierto? Si tu mandíbula está muy fija o muy dura, entonces incluso va a evitar que tu bostezo se produzca libremente. Es muy simpático bostezar a la cámara. Entonces tú que estás libre en tu casa, disfruta de tu bostezo un par de veces más. Y después de tu segunda vez sueltas. Y ahora vas a probar desplazar tu mandíbula de derecha a izquierda. Y sentir cómo es este movimiento. Ok, detente. Percibe qué parte de tu cabeza tiene más contacto con el piso. Permite a tus hombros estar sueltos. No necesitamos bajarlos, solo dejarles estar sueltos.
¿Ok? Y vamos ahora a tocar la articulación, este punto donde se conecta la mandíbula inferior a la superior. Entonces, con tus deditos primero vas a dibujarle a tu cerebro la anatomía de tu mandíbula. Abre y cierra tu boca y busca este punto donde se conectan las dos mandíbulas. Y desde ahí, muy suavemente, porque puede que haya como zonas tensas, vas a recorrer el huesito de tu mandíbula. Con tus deditos puedes cerrar tus ojos y actualizar la información que tu cerebro tiene de tu mandíbula. Respira por tu nariz. Recuerda que para cultivar o crear estas nuevas opciones de movimiento, de postura, es necesario incrementar la conciencia. Es necesario que el cerebro entienda más cómo es la estructura del cuerpo. Ok, ahora ve hacia arriba, hacia donde están los dientes superiores y hacia el centro de la nariz. Tócate con cuidado y ve investigando los huesos en tu rostro. Puedes tocar también hacia los pómulos. Con cuidado hacia las órbitas de los ojos. La nariz, que es más bien cartílago. Tu cráneo, por la parte de la frente. Y otra vez a los costados. Y vamos a darle un masajito al cuero cabelludo como si le pusiera shampoo. Haciendo circulitos con los dedos. Abre tu boca. Respira profundo. Siente la forma de tu cráneo. Si hay puntos como irritados o inflamados, por favor no los toques. Toca alrededor, pero no los toques directamente para evitar irritarles más. Y vamos hacia el cuello ahora y realmente siente cómo está el tono muscular en tu cuello. Puedes tocar con tus dos manos. Respira profundamente y siente cómo se mueve tu cuello cuando respiras. Siente los costados y luego por enfrente. Ay, quedo con el micrófono. Eso, y soltamos. Sacude tus manos. Y ahora vas a tomar tu mandíbula con tus dos manos y vas a ayudarle a abrirse y cerrarse, abrirla y cerrarla. Al inhalar, cargas tu mandíbula, dejas que vaya hacia abajo. Y al exhalar, acompañas a tu mandíbula para cerrarse. Inhalar, abrir. Inhalar, cerrar. Si lo necesitas, puedes estirar suavemente tus piernas o alargarlas. Y continúa. Y ahora, con tus dedos índice y medio, ve a este punto, la articulación de tu mandíbula y comienza a masajearla haciendo círculos. ¿Dónde está esta articulación? Es justo este punto de encuentro donde la mandíbula inferior conecta con el resto del cráneo. Vamos a soltar la mandíbula y relajar la lengua. Y muy suavecito, si sientes que está muy tenso, sé muy amable y busca cómo no irritar más a tu mandíbula. Y ahora lleva el masajito hacia el hueso, hacia la barbilla. Y de la barbilla al hueso. Respira rico, plenamente. Y suelta. Ok, seguramente ya notaste tal vez cierta diferencia entre un lado y otro. Ve
hacia el lado. Si es así, concéntrate en el lado de tu rostro que esté más relajado y trata de escanear lo que está haciendo ese lado. Por ejemplo, para mí, mi lado izquierdo es definitivamente mucho más relajado. Mi mandíbula e incluso el tono muscular es diferente, es como más suave del lado izquierdo. Entonces escanea ese lado y trata de identificar qué hace ese lado de tu rostro para estar tan suave o para estar más equilibrado. Si los dos costados son iguales, entonces solamente escanea ambos lados y trata de sentir como qué está haciendo tu rostro, cómo se organizan tus músculos. Muy bien. Y vamos ahora a colocar los dedos índices y pulgares. Va a ser uno aquí. El pulgar está en tu pecho, en tu esternón, y el dedo índice está en tu barbilla. Puede ser la mano que tú quieras. Vas a acercar tu barbilla hacia el pecho, reduciendo el espacio entre barbilla y pecho. Inhalando y luego exhalando vas a alejar. Coloca la punta de tu lengua en el paladar y experimenta este movimiento. Permite a tus hombros estar libres. Siente cómo se mueve tu cráneo, qué parte de tu cráneo toca el piso cuando estás hacia abajo. ¿Qué parte de tu cráneo se coloca más en el piso cuando la barbilla está lejos? Ok, detente un momentito. Nota la distancia entre tu barbilla y tu esternón, tu pecho. Nota las sensaciones en tus hombros. Y ahora vamos a mover la lengua. Vas a acariciar el interior de tu boca haciendo un círculo muy suave, recorriendo el paladar, los costados, la parte de abajo. Siente también tus dientes, recórrelos por adentro. Deja a tu mandíbula adaptarse. Si necesitas que esté un poco más abierta, lo haces, por favor. Nota cómo tu lengua se está moviendo. Trata de hacer este círculo suave. Probemos ir hacia el otro lado. Sigue respirando profundamente solo por tu nariz. Suelta mucho tus hombros. Y ahora experimenta. Entonces ahora vamos a experimentar mover la lengua con muchísima suavidad. Entonces no vayas a tu 100%, ve muy suave acariciando y ve recorriendo ahora tus dientes. Puedes adaptar tu postura donde estés más cómoda. Puedes flexionar tus piernas, estirarlas o ponerlas así. Entonces estamos reeducando el movimiento de la lengua. Tiene que ser suave, muy lento y evitar tensión innecesaria. Para eso no vayas a tu máxima capacidad, suavecito. Dientes superiores por adentro, los recorremos. Expande tu cuerpo al inhalar, suaviza el movimiento de tu lengua. Y ahora ve por afuera, dientes superiores. Ve muy despacio y trata de sentir la forma. Más bien,
Descubre esto. ¿Cómo puedes sentir la forma de tus dientes con tu lengua? Ahora ve muy suave como si hubiera miel y estuvieras saboreando esa miel muy despacito. Descubre también si hay tensión innecesaria dentro de tu boca y con el movimiento comienza a resolver, a dar opciones nuevas a tu cuerpo para moverse. Veamos qué tal abajo. Acuérdate, no es necesario tocar todo, seguir en un rango de movimiento amplio. Puede ser chiquito, porque lo importante es la calidad de tu movimiento. Y sentir lo que sientes, tomar conciencia de cómo haces lo que haces. Y va identificando las diferencias, como si tu lengua se mueve más fácil hacia la izquierda o hacia la derecha. Explora el interior de tu boca con tu lengua, muy suavecito. Nota las texturas, las temperaturas. Ve con suavidad, reprograma tu movimiento. Y me detengo. Vamos a inhalar suave y alargarnos. Y vamos a rodar en cámara lenta para tomar asiento. Siéntate como tú gustes. Puedes tomar tu cobijita extra como un cojincito para sentarte. O incluso puedes hacer esto sentado en tu sillón o en una silla cómodamente. Si sientes que tu pelvis se incomoda en esta postura, sentado en el piso, por favor cambia a una silla o al sillón. Entonces vamos aquí otra vez a sentir a la mandíbula. Mueve de lado a lado. Abre y cierra. Ok. Gira tu cabeza y observa cómo está la rotación de tu cuello y tu cabeza. Ok. Y vamos ahora a experimentar esto. Permítanme un momento que... Vamos bien, grabación. Ok. Entonces sentados cómodamente. Vamos a tocar la mandíbula y la vamos a acompañar para moverse de lado a lado. Entonces vas a dejar que tu mandíbula esté un poquito suelta y vas a ir lado a lado. Seguimos con el mismo movimiento, pero vas a poner tus manos a los lados y vas a desplazar con tus manos un poquito hacia la derecha y luego a la izquierda. Que tu movimiento sea muy chiquito, porque lo que queremos hacer es una conexión neuronal. De esta manera, tu cerebro va a tener mayor información de cómo mover, desplazar la mandíbula. Y entonces esto va a ayudarme a que yo después pueda hacer un rango más amplio. Pero en un comienzo suave, lento y en un rango pequeñito. Sin dolor, sin molestar a tu cuerpo. Honrar al propio ser. Ahora vamos a tocar la mandíbula. Puede ser así, puedes estar así, como estés más cómoda, más cómodo. Y vamos a hacer circulitos. Cierra tus ojos y te ayudas a concentrarte. ¿Sabías que podías hacer círculos con tu mandíbula? Viene hacia el otro lado. Respira muy profundo.
Y puede que esos círculos no sean perfectos, no importa. Prueba a tocar tu mandíbula así. Y es bien importante que dejes que tu gesto se suavice. Vamos hacia el otro lado. Mi mano dirige a la mandíbula. Y me detengo. Sacudimos. Muy bien, abre tus ojos y vuelve a abrir y cerrar tu boca. Y nota si hay diferencias. Lado a lado. Ahí vamos. Y giramos cabeza. Ok, detente. Vamos a seguir sentados un ratito, entonces si necesitas cambiar de lugar, por favor cambia. Pausa y cambia. Vamos ahora a ayudarle al cuello, a la cabeza, a posicionarse más en su centro. Y esto va a tener un efecto directo también en el cómo tu mandíbula se relaciona con el resto del cráneo y por lo tanto cómo está la salud de tu articulación. Entonces vas a ir hacia atrás con tu cabeza y luego hacia adelante. Como si quisiera tocar con mi nariz hacia adelante y luego quiero tocar con mi nuca hacia atrás. Siente cómo la posición de tu mandíbula cambia. Es un movimiento simpático, ¿no? Y puedes cerrar tus ojos. Voy a ponerme de perfil y observa cómo también la forma en la que tu columna se organiza cambia. E incluso, puedes verlo tal vez en mí, lo que refleja la postura es súper distinto. Entonces, si suelo tener mi cabeza desplazada hacia adelante y hacia abajo porque estoy viendo mucho tiempo en mi computadora abajo o mi celular, entonces esto va a generar muchísima tensión en mi cuello, en mi mandíbula. Si suelo estar muy recto, muy rigidizado hacia atrás, también. Entonces necesito regresar a mi centro. Vas a sentir tus orejas y continuar con el mismo movimiento. Ok, suelta, continúa. Y ahora hazlo más chiquito. Y trata de encontrar ese punto neutro, donde tu cabeza se monta sobre tu columna, sin esfuerzo. Me voy a quedar ahí, donde yo sienta, ok, aquí siento más como que estoy en mi centro de gravedad, estoy con poco esfuerzo, siento mi cuello largo. Relajas tu mandíbula. Y ahí vamos a ayudarle a los hombros ahora. Vas a tocar con tu mano, hazlo en espejo conmigo. Empecemos con el lado derecho. Y vas a acariciar desde donde está la mandíbula hacia el cuello. Vas a bajar por el hombro hacia el brazo y la mano. Y sacudes. Como si estuvieras quitándole el exceso de energía o de tensión a tu cuello, mandíbula, brazo y mano. Puedes pasar más por el frente y tocar el pectoral también, rodar tu mano hacia arriba. Y puedes también cerrar tus ojos para agudizar tus sentidos internos. Prueba a ir del cuello hacia atrás y tocar un poco del omóplato, tocar otra parte de tu brazo. Puedes probar ir del cuello hacia la axila y luego a la parte interior de tu brazo. Y sacudes. Y 2 veces más. Agudizando tu percepción, recuerda, mayor conciencia, más posibilidades de generar cambio. Transformación a mi favor. Y en este último vas a dejar tu mano aquí, en esta zona entre el hombro y tu cuello. Lo vas a acariciar para registrar cómo está el tono muscular en esta zona.
Es una zona importante, suele estar un poco cargada, no en todos. Incluso si está muy sutil, puedes ayudarlo. Y vas a empezar a palmear. Respirando profundamente, palmea. Y imagina que le quitas tensión. Respira profundo. Y ahora vamos a tocar este músculo y lo vamos a exprimir mientras inhalamos y llevamos el hombro hacia arriba. Vas a acercar un poquito tu oreja hacia tu hombro. Luego suelta tu brazo y al exhalar vas a soltar, voy a dejar de exprimir y me voy a imaginar que se llena, que se hidrata mi músculo y se suelta mi hombro. Inhalando, activa, sube, exprime. Al exhalar, suelto en cámara lenta. Dejo que mi hombro se acomode solito donde quiera estar. Y yo solo siento. Visualizo agua corriendo por mi cuello, mi hombro. Aquí activo y exprimo. Y luego suelta. Evita bajar tu hombro conscientemente. O sea, no quiero bajar mi hombro. Lo que quiero es soltarlo. Reaprender el arte de soltar. Inhalo. Exhala y libera. Conecta profundamente con tu cuerpo. Y una última vez, inhalar profundo, exprimimos y exhalando, libero. Suelta tu otro brazo también. Nota aquí como ya cambió la forma en la que sientes este costado y la habitas. Y vuelve a desplazar tu cabeza adelante atrás. Y nota si el cuello del lado que acabamos de trabajar está un poco más dispuesto a moverse. Ok, detente y camina un momento por el espacio. Y trata de caminar lo más natural y observar cómo cambió todo ese lado de tu cuerpo. Si tu pelvis se mueve diferente, si hay más balanceo en tu hombro, y si sientes también ese lado de tu cuello y tu rostro un poquito más libre, más flexible, más adaptable. Regresemos. Acuérdate que puedes estar sentado en una silla o en tu sillón. Si esta postura te incomoda, sí hazlo, porque recuerda que si mantenemos este cuerpo incómodo o doloroso o en un estado de dolor constante, entonces toda tu atención y el poder de tu mente va a ir a esa zona porque el cuerpo quiere vivir. Entonces va a poner toda su energía en ese lugar que le incomoda o le duele porque va a querer resolverlo para que la vida no esté en riesgo. Entonces, si algo te incomoda o te lastima, debes evitarlo para que todo el poder de tu mente vaya a eso que queremos hacer nuevo, a esas nuevas conexiones neuronales que queremos generar. Entonces, donde estés más cómodo. Muy bien, sintamos ahora el otro costado. Desde la mandíbula, recuérdale a tu cerebro cómo es este lado. ¿Cómo es este lado del cuello? ¿Cómo es este lado, este espacio entre el hombro y el cuello? Aquí hay un músculo que se llama trapecio. Bueno, hay muchos músculos, pero uno de ellos que estamos intentando influenciar, el trapecio. Este lado de tu hombro, la forma de tu brazo, de tu antebrazo, tus dedos. Y vas a pasar varias veces, por favor, tratando de tocar distintas zonas. Respirando. Reconoce tu cuerpo. Puedes abrir un poco tu mandíbula. Sentir el pectoral, el brazo, la muñeca, los dedos de las manos y sacudimos.
Y luego por detrás, tal vez, hacia la parte donde está el omóplato, brazo, mano. Puedes ir cambiando tu mano de posición, los lados. Soltamos, respiramos. Imagina que mapeas esta parte de tu cuerpo y luego empieza a correr agua cristalina por tu cuello hacia el interior de tu hombro, por tu axila, hacia el interior de tu brazo, tus manos y soltamos. Si la imagen de agua no te ayuda, busca una imagen que genere una sensación de fluidez. Queremos limpiar y ayudar a que los músculos, las articulaciones, el sistema nervioso fluya. ¿Qué imagen te ayuda a crear esto? Fluidez, limpieza, libertad. Veamos una última vez mapeando a la articulación, más bien a la extremidad. Y soltamos. Ok, queda un instante aquí y nota cómo ya cambió la imagen que tienes de este lado y la forma en la que habitas tu brazo, tu cuello, tu hombro de ese lado. Y ahora le vamos a ayudar a la articulación, más bien en realidad a toda esta zona a liberarse. Nos vas a tocar y primero vas a palmar. Pim, pam, pam, pam. Sé muy amable, queremos despertar a los nervios que están ahí, decirles hola, despierten, vamos a reprogramarlos. Entonces que sea un golpeteo rico. Puedes pensar también o imaginar que las fibras musculares como que se sacuden, se les quita lo duro o lo que no necesitan. Ok, entonces muy suavemente vas a exprimir con tu mano mientras elevas tu hombro y puedes acercar un poco tu cabeza. Esto es inhalar. En cámara lenta, mientras exhalas, vas a permitir que el hombro baje y que se acomode solo. Esto es un poco de lo que hacemos cuando hacemos este arte de pandicular. Activamos y después soltamos en cámara lenta. Queremos identificar qué hace el cuerpo al soltar y luego dejamos que se relaje totalmente el cuerpo. Ok, entonces inhala, exprime, exhala y deja a tu cuerpo regresar a su centro. Inhalar profundo, exprimir. Exhalo en cámara lenta, libero y dejo que mi cuerpo se adapte a sí mismo, relajando el gesto. Inhalar suavemente. Libero. Mantente muy atento, muy atenta en este momento donde sueltas. ¿Qué está pasando? ¿Cómo responden los músculos del cuello? ¿Cómo responde la mandíbula? Aquí cuando sueltas. Queremos recordarle al sistema nervioso cómo soltar. ¿Qué pasa en los músculos que van del hombro al cuello? Tócalos. Ya no los exprimas, pero sigue tocándolos para que veas cómo reaccionan. Inhala, al subir sí exprimo. Solo un poquito. Y al exhalar voy soltando en cámara lenta. Y siento como mi cuerpo aprende a soltar. Evita la tentación de estirarte o de bajar tu hombro. Conscientemente deja a tu cuerpo ser libremente. Respirando muy pleno. Una última vez, suavemente hacia arriba, sentimos. Y exhalando, relajo.
suelta y nota aquí cómo cambió la imagen que tienes de este lado e incluso de tu rostro, de tu cuello, de tu hombro, de tus brazos y manos. Suelta. Y si esto se refleja en tu columna vertebral, mueve un poquito tu cabeza adelante atrás y nota si el cuello está un poco más libre, se adapta mejor. Y ahora con tus manos en tu regazo vas a hacer círculos en cámara lenta. Imaginando que con tu nariz dibujas un círculo frente de ti. Ve en cámara lenta. Evita estirarte o tensarte y juega a fluir. Calidad de movimiento suave y fluido. Recuérdale a tu cuerpo que también se puede mover con esta calidad. Probemos ir hacia el otro lado. Pueden ser bien chiquititos los círculos. Recordando honrar tus límites. Mantenerte atenta, atento a lo que experimentas. Cultivar una manera más completa, más integrada de moverte, sin violencia. Y me detengo. Ay, qué rico, ¿no? Vamos arriba a caminar y sentir qué pasó en nuestra marcha. Presta especial atención en tu mandíbula, en si tus ojos están más abiertos también. Y si notas tal vez un poco más de cadencia en la zona pélvica, en tus caderas y en tus brazos, hombros. Hay más cadencia, se siente más rico moverse. Experimenta qué rico es caminar. Y como aun cuando no trabajamos directamente con la pelvis, hay un efecto en la pelvis. Y por consecuencia en el movimiento de tus pies. Y por supuesto, columna, espalda. Hacemos un registro de esto, por favor, y regresamos a nuestro spot. Siéntate y coloca tu toalla a lo largo. Esta va a estar justo en medio de tus omóplatos, como por aquí. Solo un momentito. Y está sosteniendo a columna vertebral. Y vamos a hacer aquí desplazar omóplatos hacia la columna, inhalando. Vas a abrir tu boca y respirar solo por tu nariz. Y exhalando, vas a soltar en cámara lenta y dejar que tu cuerpo se ajuste a sí mismo. Con tu mandíbula muy suelta, inhala, omóplatos hacia la columna. O puedes imaginar que estás exprimiendo la toalla. Exhalar en cámara lenta y soltar. Continúa al ritmo de tu respiración. Suelta tu mandíbula. Suaviza tu lengua. 3 veces más al ritmo de tu respiración. Prestando mucha atención en cómo el cuerpo se ajusta. Activo, inhalo. Exhalo, libero. Activo, inhalando. Estás ayudándole a tu cuerpo a recordar cómo soltar. Mantente muy presente. Exhalo, libero. Y última vez, inhalo y activo. Y exhalando en cámara lenta, suelta. Rueda por tu costado para quitar la toalla. Y regresa aquí a postura de reposo constructivo y siente.
cómo cambió la huella de tu cuerpo en el piso. Y vemos el efecto en la mandíbula. Abre y cierra tu boca. Desplázala hacia los lados. Y suelta. Hacemos un registro de este momento. Escanéate. Acuérdate que tu cuerpo es una entidad muy inteligente en realidad. Entonces, cuando tú escaneas, generas como esta conexión cuerpo-mente y entonces el cerebro puede como acceder a este saber que has cultivado a través de tu cuerpo. Hacemos un registro de esto. Inhalando, busco el bostezo. Nota si tu bostezo fluye mejor. Si puedes abrir mejor tu boca y entonces está más rico. Muévete como tú quieras, bosteza un par de veces más. Y cuando termines tu último bostezo rico, ruedas por tu costado y tomas asiento para terminar tu práctica. Puedes tomar asiento como lo hiciste al comienzo de tu práctica o puedes también estar en tu silla como lo hiciste en esa parte que hicimos sentados. Okay. Una vez aquí, descansa tus manos sobre tu regazo, cierra tus ojos y nota cómo es habitar tu cuerpo ahora. Nota el efecto de lo que has practicado en la conciencia que has adquirido de tu propio ser y cómo es vivir en ti ahora. Nota si tus oídos están más agudos o tu sentido de la vista, tu sentido de propiocepción. Hacemos un registro de este momento. Inhalando, junta tus palmas frente a tu corazón. Alinea el saber que has cultivado en ti al propósito que le has dado a tu práctica. Le sonrío a mi ser y le agradezco. Y con las palmas frente al corazón me inclino ante mi ser. Muchísimas gracias. Estuvo rico, ¿cierto? ¿No sientes tus ojos un poco más abiertos también? Cuéntame cómo te fue en tu práctica, qué descubriste o qué te gustaría seguir indagando. Estoy aquí para ayudarte. Puedes contactarme directo por el canal o por Instagram o Facebook. Gracias por estar ahí. Gracias por aportar a Día Body Mind y a las sesiones de Conciencia en Movimiento. Si quieres ser parte de los que apoyan a este proyecto, puedes hacerlo. Te dejo la información y los links abajo. Muchas gracias y nos vemos en nuestra siguiente sesión de Conciencia en Movimiento. Cambio fuerza.